Felly'r her dyn ni yn mynd ar ôl yn y prosiect yma ydy'r her o recriwtio staff cyfrwng Cymraeg. Dyn ni'n aml yn clywed gan gyflogwyr bod nhw'n cael anhawster recriwtio staff sy'n gallu gweithio'n ddwyieithog a bod hyn yn peri problemau felly i'r gweithlu. Ond ar yr un amser, dyn ni hefyd yn clywed straeon bod pobl ifanc yn cael anhawster ffeindio gwaith yn lleol yn fan hyn. A mae'n od bod y ddau syniad yna'n byw ochr yn ochr mewn gwirionedd, felly be dyn ni'n mynd i drio gwneud ydy mynd i daclo'r her yna drwy greu pecyn o adnoddau ar gyfer cyflogwyr. Felly, nod prosiect ydy creu toolkit ar gyfer cyflogwyr yn ardaloedd Arfor. Bydd y toolkit yma'n cynnwys gwybodaeth amdan heriau recriwtio, a mi fydd hefyd yn cynnwys enghreifftiau o arfer da byddwn ni wedi casglu yn ystod y gwaith ac yn rhannu gyda pobl amrywiol. Felly, dyn ni'n mynd allan i gyfweld cyflogwyr sector breifat, sector gyhoeddus a'r trydydd sector i weld pa arfer da sydd nhw wrth recriwtio. Enghraifft, os yna gynlluniau sydd bod yn effeithiol yn y gorffennol sydd wedi llwyddo i ddenu staff cyfrwng Cymraeg. Felly, casglu gwybodaeth a rhannu arfer da gyda eraill. Dyn ni'n gobeithio na effaith y prosiect yma ar gymunedau Arfor ydy cau y bwlch a datrys y broblem a fod cyflogwyr yn cael anhawster recriwtio siaradwyr Cymraeg ar un llaw, ac hefyd bod nifer o bobl sydd yn dymuno aros a ffeindio gwaith, bod nhw'n deud bod nhw'n cael ein anodd i ffeindio gwaith yn yr ardal. Felly, dyn ni yn gobeithio fydd hyn yn rhedeg yn dda efo amcanion ehangach Arfor o ddatblygu'r economi'n lleol a cynnig cyfleoedd gwaith i bobl yn cymunedau Arfor. Dyn ni'n teimlo'n ffodus iawn bod ni wedi cael yr arian yma i ddatblygu'r prosiect yma gan Arfor. Dwi'n meddwl mae'n rhywbeth sy'n wir angen cael edrych fewn iddo fo wrth i ni ddatblygu yr economi'n lleol a wrth i ni wneud hynny yng nghyd-destun y Gymraeg hefyd. Felly, dyn ni'n hynod ddiolchgar i cael yr amser i wneud yr ymchwil yma a gobeithio creu rhywbeth fydd wir o ddefnydd ar ddiwedd y prosiect. Felly, diolch yn fawr.